Rafiki yangu, I'm not sober. Rafiki wangu, I'm not sober. Rafiki wangu. Oh, I'm not sober. I'm not sober. Oh, yeah. I'm taking Guinness. I'm taking Guinness. Kwa nini? Niseme nimelewaje? Hey! Bwana. Thank you, Sweet Mitambo ya Kamba Radio Mukamba. Good morning. Morning to you, bana. It's on Friday. Friday, bana. We are just practicing this, bana. Asante, na ĩndĩ lilikana kana mwana mwĩthukĩĩsye takwĩa kana whatever that you are doing, Yes. do it to the maximum. Do 100% plus. By the way, ndũkese ũtavya mũndũ nĩkĩ. Fear nothing. Nĩtũkũtavya ĩla kũsũvĩa family yaku this Sũvĩa, weekend, bro. This weekend. Yes. Eka nĩ mũndũ wakwa nĩwĩkwa na asyai. Yĩla ndũ. Enda ũte na haraka. Enda ũte na haraka. Eka ndovoa na mwana metawa wa Kĩthamũnĩ. Ekonengana, ekonengana ndĩti ĩvyate vyakũkĩte. Tembũkĩte. Tutakwenda, nĩtwenda. My friend, ĩta mũndũ sua bed. Kama ni Ĩkalai nthĩ. Na kwĩtha wendete date. Enda date, wendete date. Wandĩka na ndeto sya makwĩlĩ. No. Kama unataka kwenda kanisani, kwenda kanisani huko. Nesa piũ, nesa, nesa, nesa. Umya date maũndũnĩ meka. Ethĩwa ũendete kĩlumĩnĩ. Tandĩka kĩlumĩnĩ. Imũtũlane. No yĩkie iatũ sya lava. Mwana tũsalũ tũtalĩka. And because it's on Friday, that's why we are telling you for free. Yes. Whether ni kĩndũ kwĩka mũndũ wa Friday. Enda ujipange vizuri. By the way, let me tell you. Tell me, brother. Ah, bro, wakae kono. Ĩka tũkwĩka. Na wamina kwĩka ũikw'a. Ĩ nũndũ nĩĩka nĩyumĩtye. Ĩ, yani. Plus, Yes. Ũndũ ũngĩ, ndĩ ũndũ ũngĩ wĩka. Very true. If you have in your family, if you have two girlfriends, to spend in your bed with your wife, with your husband, spend. Spend with your wife, like you do after you do, you then you go. Thank you. Yeah. Ĩsu nĩ mĩtambo ya Kamba Radio Mukamba. It's on Friday and that's why we are very much free. Bana, bana. Kũsonja masinga kwa nzĩa mbĩthanu kabisa kabisa. Labda mimi mĩtambo nĩ mwana ũkwĩtwa Mũsyoka wa Mbithe. Yeah. Kana ngakuja mao kuma katika sia kwa Bonza. Kwa Bonza chairman. Pe mwana wĩtwa Caxton Mweu. Yeah. Ũla ũmbundi yemane. Mũthũku mũno. Othe ala mesa timi mitamboni ya kila mundu kwitwa Zaki kuma katika chama Thangathi. Yes. We want beer. Yeah, bana. Yeah, ula wa thino. Yeah, dogi. No kakati ya wathi ũĩ. No kũnga indi mwĩthukĩĩsyo manate asyana. For this reason, yes, I'm introducing you one and only song carrying the day, the vehicle of the weekend. The song which is carrying the theme of the weekend. Carrying the theme of the weekend. Can you concentrate in every this? And this message is for us, but indirect. Twende kazi. There is no beer. That's why we drink it here. Hey! And when we are gone from here, our friends will be drinking our beer. Hey, hey, hey! Nĩkũlingwa mbũkĩ, nĩkyo kĩtumi tũnyusaa kũũ. Na yĩla tũkauma kũũ, anyanya maitũ makanywa mbũkĩ sitũ. In heaven there is no beer. Hey! That's why we drink it here. Ateke! When we are gone from here, our friends will be drinking our beer. Kwitũ nĩkũlingwa mbũkĩ, nĩkyo kĩtumi tũnyusaa kũũ. Na yĩla tũkauma kũũ, Ateke! Anyanya maitũ Oh, which kind of a satanic thing is this? I can't tell you. Ay, ay, ay. Twende kazi tena. Yes. Oh. Oh. In heaven there is no beer. That's why we drink it here. How are you, baby? And when we are gone from here, our friends will be drinking our beer. Nĩkyo kĩtumi tũnyusaa kũũ. Na yĩla tũkauma kũũ, anyanya maitũ makanywa mbũkĩ sitũ. In heaven there is no beer. Hey! That's why we drink it here. Twende kazi. When we are gone from here, our friends will be drinking our beer. Kwitũ nĩkũlingwa mbũkĩ, nĩkyo kĩtumi tũnyusaa kũũ. Oh, oh. Na yĩla tũka Asante, thank you. Sisi mitambo ya Kamara ya Mukamba. Good morning. It's on Friday. That's why we are doing this for you. Yeah. Na ĩndĩ mũndũ wa kawaida sya ndakĩka 14 sisyoka sya mwendo wa saa 4. Yes. Ithe tauma ba kama kawaida kama ibada, twendete ũkwana na maũndũ ma dunia. Twendete ũng'ang'ana na dunia tũmanthe tũanĩsye ala maandĩko ĩ. Ehe. Twambe tũmĩsinde. Ehe. Na for your information, tell me. Tũina mbesa. Na ithe tũina nũ tũyũkĩa mũndũ. Tũyũkĩa mũndũ. Tũyũkĩa kĩndũ. Nĩkwĩla nĩ thĩna ũtuma tũteta. Asanteni sana. Yeah. Kwa ala onthe nĩũtwethĩa kasome timi mitamboni ya Kamba Radio ya Mũkamba. Ve mwana wĩtawa Sake kuma ngalĩko sya vandũ vaitwa Mathangathĩ. Okay. Mbete kasome ngalĩko ĩkũ ithe nĩtwamũka nesa na nengĩ twende na kwĩyũmĩanĩsya na vino, na ithe tũina mbesa. No akethwa Kilikisa. Kilikisa umĩte ngalĩko syĩva? Umĩte ngalĩko sya Wango. Wango. Embe vandũ vetawa Mbondoni. Kilikisa wa Wango. Mena, ena Pastor Muteze. Ehe. Pastor Tejau. Ũtena mũĩkĩĩo. Pastor ũtena mũĩkĩĩo. Wa kũmũkwe mavilili. Overseer Mavilili. Mo. Kola. Kuma ngalĩko sya Karurumo. Ai. Oi. Let us tell you for free. Yes. It's on Friday. Friday. Yeah, bana. Ayu ndio kiboko bro. You get in the bro, eh? Yes. Ah, kĩla twatiania. No kũkonifamiwa. Amwĩthukĩĩsye, ndio. Wĩw'a twĩ nenu. Kusema ukweli. Wikendi tũkĩtaa ũvangĩthya we naku yũkĩte kũmanya vala mbesa syuma. Tauma vaa, mũndũ mwĩthukĩĩsya. Twĩna mũvango wa kũthi ngalĩko sya vandũ vekwĩtwa Ave malĩ. Malĩ. Kwa yu andũ maitũ mae, yu mũyo mana kũla mbesa syĩ. Ithyĩ twavanga. Ithyĩ twavanga. Na twavika malĩ twĩsĩ vala tũi. Na itwĩsĩ ala twĩ namo. Yu kĩla twatialile yu. Yu nĩ nue. Nĩ yu nue mwĩthukĩĩsya. Na mũra ngũtavya ũndũ. Tũpangie. Nĩnesie kwĩthĩa ũtangaasi ũũ nĩ ta kanisa. Na kĩndũ kĩĩ naisye ngakĩweta. Waĩlĩte kũtũma nthembo. Nthĩnĩ wa kanisa yu vethaa andũ, by the way, vethaa andũ mĩthemba ĩlĩ. Mĩthemba ĩtatũ. Vethaa na mũthembi. Ĩ, ũsu tiwe ũngamaa mbee. Ũsu ũngamaa mbee. Ĩĩ. Nĩvethaa na follower. Ĩĩ. Ala metawa aatĩĩi. Aatĩĩi. Na nĩvethaa atw'ĩki. Ĩĩ. Yu aatĩĩi. On Friday, tũnĩthĩa. Aatĩĩi. Ĩĩ. Aatĩĩi ti awa akina Mũnĩ. Akina Mũnĩ, akina Lili. A John Kalii. Asu nĩ Amweta, asu nĩ aatĩĩi. Amwema, Yesu na asu nĩ aatĩĩi. Yu lakini twendaa atw'ĩki. Atw'ĩki. Atw'ĩki nĩ taũ? Atw'ĩki yu ti ta mũsili wa insurance. Ĩĩ, ũsu ti mũtw'ĩki. Ngakũya maũndũ ake, ndio ndaa mũno. Ũsu ti, no, mũtw'ĩki. Ũsiesi no kũla ũendeesye naĩ. Ĩĩ, ona ve mwana ngwĩtwa Ũsiesi Masila, tu angalĩko sya kũndũ kwĩtwa Nguvu. Ĩĩ, Nguvu ene. Ĩĩ, Nguvu. Onake nĩ mũtw'ĩki. Erastus, Erastus. Erastus ũndonga. Nĩ mũtw'ĩki. Ona kũtw'ĩka nũkwĩw'a nene nake nĩ kyaũ? Nĩ mũtw'ĩki. Na mũtw'ĩki ona ew'ĩte naĩ no mũtw'ĩki. Mũtw'ĩki. Ĩĩ. Ve mwana ũngĩ mũtw'ĩki, lakini no maandĩkaa vya ũmwe atĩ. Etwa Dennis Komo kuma ngalĩko sya kũndũ kwĩtwa Kakulu, kũya ngalĩko sya Kitui West na kuma Kyondo. Nĩ mũtw'ĩki wendee kwe. Nĩ mũtw'ĩki mũatĩ. Na nĩwĩsĩ. Ona kwĩ atĩ yangĩ mĩvala. Ĩĩ, nĩ mũno. So, atw'ĩki nĩmo tũnindĩaa mũno mũno. Ĩĩ. You see, automatic, when we listen to us, yes, we must entertain you, we must tell you what about it. But morali yĩkĩawa na andũ asu twĩtawa atw'ĩki. Wewe. Nĩ mũndũ ta mũndũ wĩtawa Katũa ka Mota, kau nĩ kamũatĩĩi. Kau nĩ kamũatĩĩi ka kawaida. Ĩĩ. Kau nĩ kamũatĩĩi ka kawaida. Mũndũ wĩtawa Salali kuma ngalĩko sya Kitui South kũya. Ũsu nĩ ta Mwana ũsu ekĩte ũĩ. Tũmwĩkie people's warden. O people's warden. Ĩĩ, ũla ũmanyaa ĩ. Andũ moka meana kanisanĩ, ĩĩ, na pastor, nake. Kĩu kya pastor kĩvo? Ĩĩ. Syĩndũ isu. Syĩndũ isu, ĩĩ, nĩ kĩvo, kĩu kya pastor kĩvo, kĩna masungwa nĩ kĩvyũ, ĩĩ, syĩndũ isu. Tavali tũmũtwae ngalĩko ya people's warden. Ĩĩ. Nĩ kana ndakae mavuni. Very true. Nĩ kana yu tũikambe. Ti mũtw'ĩki mũnene. Ti mũtw'ĩki mũnene, ndaunge mbee. Ti mũtw'ĩki, ti mũatĩĩi. Inde strong kwake. Mũsee wĩtawa Ũlĩlĩnzĩ. Ĩĩ, Ũlĩlĩnzĩ ũmba ũsu nĩ mũtw'ĩki. Mũtumĩa wĩtawa Suke kuma Laisha Makekebwesi. Mũthũku mũno kwanza na ala masyaa kanisa ĩno. Nĩ ngwete twenda stairs, tiles. Ĩĩ. Na ikamũthĩnie. Ĩĩ, isu issue. Isu issue. Tũkoma na chairman wa maendeleo kanisa. Ĩĩ, ũũ nĩ siena iyambĩĩa ĩkĩwa. Ĩĩ. Twĩki nĩ mwasũngũ. Mũndũ wĩtawa Matolo Vanga kuma ngalĩko sya Tũlĩla. Mwana ũsu ti mũatĩĩi na ti mũtw'ĩki. Nĩngũnzangilĩlĩte kanisa. Ũsu mũtũku. Ũyũ mũndũ ũtonya kwĩsa kwĩthĩa speaker itekw'o. Akuie mpaka akusakaya. Matolo Vanga no vangwe ngalĩko ya ũtala nthembo. Ĩsi kwĩ andũ aingĩ mũno methaa maiũ. Ĩĩ. Yu kĩthembe kya kanisa. Na nĩwĩsĩ ila ndũkũnĩa kĩthembe. Ĩĩ. Yu koya kĩthembe kya kanisa, my friend. Where are you taking it to? Yani, egwothe. Ũkakũnĩa ava. Egwothe. Matolo Vanga. Kĩthembe kya kanisa, ĩ, ũkuĩte kyakĩ, ũkakũnĩa ũtũi wĩva? Na mwana nĩw'aa ngũtava wĩ kimu ĩyo. Mwana ũsu amanthie kĩndũ vandũ ĩlolinĩ. Ii. Athiĩtirie mbetili ndyũthĩka. Ndyũthĩka. Athiĩtirie injini ndyũthĩka, ũtanĩta ndyũthĩka. Akĩte ũtekela ngalĩ ekia mũvuko. Yani, no mpaka ume na kĩndũ. Ndema ũkosa kĩndũ. Ĩla tu nĩmo wĩw'aa amonie kĩthembe kya kanisa. Anyway, my friend, ici ndu ici ũkũnĩa va? Bro, nũkwĩthĩa mũndũ osete mpaka itambaa. Mbĩte kũ? Endi nasyo. Na isiandĩkĩtwe ya isi nĩsiandĩ mavũngũ mavinyonĩ mau. Yandete asyo mwana. Kĩtambaa kya kanisa nĩkĩandĩke syĩtwa kanisa ũsu. Ĩĩ, isi mũsuke. Mũsuke. Na kĩandĩkĩtwe nesa nĩ kya Mothers Union. Kyaloetwe na amwe. Mwana ũngĩ mũtundu mũno na osie kasivila sya kanisa sya. Obwĩtile kĩandĩkĩtwe nesa vyũ. Ndisi na ya esi ya. Kanisa vyũ. Ũsu mũsiandĩka wou nesa. Nĩkasolwa mũsalaba. Ai, kana syĩndũ isu syakwa syĩ mũtyu. Ĩĩ, ndĩla ũsu kwanza ndoete thĩna mũkũu. Ai, andĩkĩte ai si mũchuke. Ndũlĩ ya mũndũ. Ĩsu nĩ mĩtambo ya Kamba, radio ya Mũkamba. We are just Kamba. Atenda kwamba kũnengelele kawathi keva kamwe na nenge nzamba ĩtĩka muma simbo thanani wa kelĩ. Wa kelĩ. Ĩĩ, on Tuesday, nĩw'o tũketha tũtumasya nzamba ĩkwĩtwa Mũsumaa. Ĩĩ. Mbindi mwene. Ĩĩ, vano akathũmũw'a wa kelĩ matukũ 17. Na tienda kwasya nĩ mũvea mũno. Ĩĩ. Kwa andũ onthe ala manatene na mwe mali. Ĩĩ, wa katatũ ti wa katatũ, ĩĩ, nĩyo. Matongoi mũndũ kwĩtwa DJ Biano. Nĩyo kana nĩso. Wa katatũ tũnaĩthĩ. Nĩyo. Ũmũnthĩ ti wa katano. Oh, ĩĩ, wa katatũ nĩ so. Kũu ti ĩyo. Aiye. Oh, ĩĩ. Matongoi DJ Biado. Yes. Nĩ mũnakwĩthĩa wĩa mwingĩ vyũ. Ĩĩ. Tunashukuru tena sana Biado. Sana. Nũndũ wa kũũngama na atumĩa no. Yes. Na tenda kwamba kũnenga kawathi ka mwana ũketawa Mboso. Na eka kũtavya mwana wangu ũnenga history yake. Ĩndelemilye mũno. Owe? Aka mwana wangu kĩveti kyake twĩthawa nakyo kũ. Asi, ndio kũnenga ndeto. Ĩĩ. Ũtwae.